Voilà, dann nach e Wuert, wat Iech sécher och interesséiert, zu den Duebelmandater. Mir sinn der Meenung, och wéi ganz vill anerer, datt een do Beschränkunge soll aféieren, well bei alle schéinen Absichtserklärungen mer gesinn, datt et an der Praxis awer net gräift, wann een et net reglementéiert. Mir sinn der Meenung, datt Leit, déi an de Schäfferéit sinn, dat heescht déi do an der Exekutiv an der Verantwortung sinn, kee Mandat an der Chamber an och net am Statsrot däerften hunn. Wat d'Conseilleren ubelaangt, déi jo net direkt an der Verantwortung stinn an och net déi zäitlech Belaaschtung ze droen hunn, do gesiche mer am Prinzip keng Schwierigkeet.